Pembalap Repsol Honda, Marc Marquez, masih menguasai puncak klasemen MotoGP 2018. Meski hanya finish kedua di seri Catalunya, Baby Alien belum tergusur dari singgasananya. Seperti dilansir situs resmi MotoGP, Marquez saat ini masih di urutan pertama dengan koleksi 115 poin. Di belakangnya menyusul pembalap Movistar Yamaha, Valentino Rossi. Daftar yang kembali finish di urutan ketiga pada seri Catalunya kini mengemas 88 poin. Sementara itu, di urutan ketiga bercokol rekan satu tim Rossi, Maverick Vinales dengan 77 poin. Menyusul pembalap monster Yamaha Tech3, Johann Zarco di posisi keempat dengan 73 poin dan pembalap Alma Pramac Racing, Danilo Petrucci di urutan kelima dengan 71 poin. Jorge Lorenzo sebenarnya tampil memukau pada seri MotoGP seri Catalunya. Pembalap Ducati itu mampu finish pertama dan menjadi kemenangan beruntung pada musim ini. Meski demikian, posisi Lorenzo masih berada di urutan ke-6 dengan koleksi 66 poin.